Tini jawab blog je deputation nang lemani. Abono tabu lukurong no nang tabu je finai hakal sampan oro je final norok bai ba janjani manthai ni bagi jotono oro secretary khaiton no je o lukurong no rok tabu tam hambai apnai. Belai belai hambai norok pot matunai rono. Sini sini je 7 demand block deputation o deputation no sini deputation belai sini video saya punya apa dika. Baku pola lisung bai behave kaya ham response kaya. Bosaka sini je demand tongoni je 17 point demand tongoni o demand no bo talsani jora nakha talsani jora ni bisingo no bo successful phene nei chuno ko rika chung tabuk mana singnai bo chuno je jora sanmani o jora chung bono nasingi mana nei chung abon bisingo bo jodi talsani bisingo bo abo jodi chuno je ko rimani o ko rongno jodi bo fulfill khemi engkai chung hai sini 26 asram bani jo jotto siklang tun siklajung thun burisung thun okram thun chakram thun chung haino hai tisa kuthum bai sini man thaino sanna bagai chung tisa haino hai kuthum lainai san lainai chung abono bini upro huk tongo ba fik tongo chung bo je kok rimani chuno o kok no narogani ne thakhe gai especially tini ro phaimanjare no jotono hambai mario especially sini borongana MDC sir sini onanto sir sini Tripura Mothani spokesperson sir Anthony ani colleague Central White Tape ni vice president sini jiteno bonoba hambai mario te sini 26 asram bare ni joto lukurok no sini okrang thun chakrang thun siklang thun je phainai joto no belai paple hambai tambaga hindi sini man thaino sung sanna bagai tini je sini asram bare ni 26 asram bare ni joto lukurok phaioi chuno subasu khebam bagai sini man thai sabram bagai bongna paipla hambai mario belai hambai